Lo igama lakhe kuthiwa nguTa Svij, abamthanda kakhulu bathi nguTa Svij, indoda yalapha eNjijini location eMthonjeni kweli phondo leMpuma Kapa kwindawo yakwaBhaca. Lo bhuti lona uthi xa ungumntu ongubhuti bengavuba usebenzisa mhlambi isiciko seyogathi okanye i-teaspoon xa usitya iyogathi. Kubalulekile xa ungumntu ongubhuti usebenzise ulwimi xa usitya iyogathi. Eba kuthena siyazi nathi. Lo bhuti besibonisa ukuba iyogathi ityiwa njani yiBuddha the Gyan. Uqhubeke wathi lo mntu xa ungumntu ongubhuti usitya nge-teaspoon kuzofuneka ujongisiswe uba sithini kahle kahle istori sakho. Eba uthetha kuthini xa tshoyo andikayazi namhlanje nam. Usibonisile lo bhuti lona wathatha iyogathi yomntana wabe eyitya. Usesinominethe uveske wambombozela ezantsi watsho ngelo lizwi ingathi ugevezela amadolo. Wathi hayi sana uyandihenda lo bhuti into kuthe ndihandeka. Sambuza yintoni? Wathi hayi njani? Ungayazi undisemntla-ntshona. Dathula khandi-understand uba uthetha ngantoni xa sithi lo sisuswa emntla-ntshona. Uye waqhubekeka uTa Svij wathi alikapheli ithuba lokumntu ayitye olu hlobo iyogathi iBuddha the Gyan kwinkomfa yamadoda odwa ngenyanga yoMdumba kunyaka ozayo. Uthi eyona ngongoma iza kube kucancathwa kuyo ngaloo mhla izawube iyindlela yokutya iyogathi entsha, efundisa amadoda ngendlela yokutya iyogathi. Eba kutheni lo bhuti eqhubekeka eyigxininisa le nto asikayazi kodwa kangasinike i-information okanye iinkcukacha ezithe vetshe malunga nokutya iyogathi ngolu hlobo. Kodwa bona abantu abangoosisi baveske bayazi zisuka nje, abanye bathi bayahendeka yile ndlela ayenza ngayo lo bhuti. Abantu balapha eNjijini eMthonjeni kuthiwa sebengenile egiyeni iBuddhas the Gyans, zithi azinayo ingxaki nendlela abafundise ngayo uTa Svij. Kangoba xa ungena apha eMthonjeni veske ubone nje atmosphere irayithi, abantu bonwabile and abanye abantu bayaglowa. Ndive ndizibuza nakwenzeka ntoni napha mhlawumbi kufike ixesha lasehlotyeni okanye kwenzeka ntoni. Abantu bathi hayi sonwabile thina, asinaxesha yaloo nto thina. Iintyatyambo uyazibona uba zinjani zigqamile. Sibulela nje iintaba thina, sibulela amawa, sibulela yonke into, umthombo siyawubulela, sibulela nje indalo thina, sinaxesha laloo nto thina. Eyaba kutheni besitsho andikayazi kube namhlanje. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndinguNozishiqe, yasoloko yonke into iphuma nam. Ndizala katata uNkelengeshe, ndilapha kwindawo yaseNjijini location eMthonjeni kwindawo yakwaBhaca kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understanda uTa Svij uba kutheni itya ngolu hlobo iyogathi kwaye kutheni abantu besithi bayahendeka nje yile ndlela atya ngayo uSviwe le yogathi.